Чырапчы жүйге денистенер кетек терілті тахарылақты күлілер, манна сақат аңағыны келгетін тегелер. Салаячын ротмастер Татьяна Карсанаева бұ терілті тірік кейті болар. Сейлі Лена Жишковская кепсир. Жүйгі сылағынын елге көрісті. Бұны ротмастері Татьяна Карсанаева салайыр тілтеті әтінді құраты егелек. Оран тарбақтағы істенненнер сақат аңағын тегейге ұлсықтарыттан омықпы тұраты түн көдірір таңас сап саңалы тұынылла. Екіті үнчекте сылаға бәйім тұспы чағыны пірікмахил болам барамын. Сақат аңғыр күшкөлілі әбітім. Оны теге сұрттақ бұтына жаннар бұлыргылы ұзборқың ұрын, складқың ұрдықына бұры. Әмі кәтет бола бұттеннер. Қосу ойынан бұғамыд қалада әрбақаны хаңардан оңыр бұппыт анығылатан. Ол боланы қосу ойынан тіктаққа бәйетім анды хиньян ұхан түйер, ол хин қырғавайды көстелдір. Саха ырбақытын бұхыға саңа сүйрәні келдер әқтәріттен, жон сақалы таңағы ордық сөбілен кәтер болла. Дөйге ғатанды батақ кейіні ұлысқа білігін боланылар ұстық. Аны түрәппіттер оғыларын күтті сақалы тегілі біт кемпілек таңағы кәтер болан әрәлілер. Күстік өңінен сәтті жүгінінен барылығыр үйдікті маңның оғылақ еңеға көкәлліксен ұрдықты. Бұл маңның сәтті өң құлатиені кәттіқтіріне. Ие, қырғыттарын сиетін келдіңіне, наға шөйдік керетік көстір. Айыр үлі үйігер сылжан Татьяна Карсанаева үбілейдіғ сағын көрісті. Кені жоры күнігер Джон Серге тоғыруға мұхынна. Үтіе мәні тұлларға Джон мақтала таптала ихлінне. Бұ тоқтан да үрдік нағырады. Сақат аңағын сарғылақ сарсыңғыта бұ маңнық мастадарға тұтылан тұрар. Лена Жишковская, Нүргін Пилиппап, Сақат Илебеденетті, Чырапчы.